Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Sizler içün studiyada men, Gülsum Halilova, çalışam. Nevbetteki bir saat bu studiyada yayınımızğa teşrif buyurğan musafirimiz ile beraberlikte biz halqımıznı ve hususan gençlerimizni alâqadar etken müim suallerni ve meselelerni muzakere etecekmiz ve asıl da qırımtatar milliy areketine qırımtatar gençleriniñ baqış açısı sualleri de bu studiyada yañğıraycaq. Bazı fikirler ve ğayeler, ümüt etem ki, seslendirilecek. O sebepten sesiñizni televizorlarıñıznıñ ya da YouTube'nıñ ya da ATR telekanalınıñ resmiy saifesinde seyir etseñiz, açıñız lütfen ve sizler içün meraqlı bir subet bekley bizlerni dep ümüt etem ve sizlerni aynı zamanda yayınımızğa kelgen musafirimizni selâmlamağa memnünim. Bu meslekdeşim aynı zamanda İmran bey Üseinov, Qırım haber ajanslığınıñ yolbaşçısı, bizle canlı bağda studiyamızda. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz. Selâm aleyküm, sağ oluñız çağırğanıñız içün. Teşekkürler, birinciden, çünki bilesiñ, qırımtatar tilinde aynı zamanda yayında oturıp da serbestçe laf ete bilecek böyle insanlarnı tapqanıñ vaqıt olarnı işte bu imkânnı, bu fırsatnı qullanmaq kerek. O sebepten de seniñ mındaki mevcudiyetiñ ve ana tilimizniñ yañğıraması birinciden bizler içün müim. O sebepten ayrıca teşekkürler bildirem. Bilesiñ, İmran, senen çoq meselelerni laf etmege istegen edim bugün yayınımızda. Em milliy areket, em işte Rusiye-Ukraina cenki ve bu şaraitlerde qırımtatar jurnalistleriniñ faaliyeti. Asıl da qırımtatar jurnalistikası nedir? Böyle bir şey barmı? Bar olsa, qırımtatar jurnalistikasınıñ esas maqsadı nedir? Angi yerge diqqatqa, işte, lâyıq meseleler bar, olarğa diqqat ayırılmalı ve ilâhre. Amma kel, böyle umum sualdan başlayıq. Şimdi Qırım haber ajanslığında sen yolbaşçı olaraq, işte yayında da evel aytqanım kibi, bir yıldan berli endi çalışasıñ, e, ve bir de bir taqımıñız bar, beraber çalışqanıñız. Asıl da bu leyhanıñ şimdiki formatları, şimdiki yayınları bir de bir şekilde deñiştimi evelki formatınen qıyaslanğanı vaqıt? Çünki QHA esnasında zaten bir media platforması. Buyur. Aslında tarihımız 2006 senesinden berli başlay. O vaqıtte da Yüksel Horandası bu agentligini açqan edi. Olar ise bu işni bir qaç yıl alıp bardılar. Bazı vaqıtları em Ukraina, em de Türkiyenen bağlı haberlerge daa ziyade diqqat ayırdılar. Derneklerniñ meselesi, bu da bir büyük ve müim bir fokus edi. Şimdi ise bizler bu işni biraz daa kenişletmege qarar aldıq ve bu yönelişte areket etmege tırışamız. Neçün degende, zemaneviy zamanlarğa uymaq kerek ve zemaneviy, deyim, dertlerge de bir derman tapmağa mecburmız. Onıñ içün em de video, em de umumiy qırımtatar meselesiniñ strategiyasını qurmaq, meselesiniñ açıqlamaq içün bir de bir strategiyamız olmaq kerek ve bu strategiya aslında kerçekten de muvafaqiyetli olmaq kerek. Buña baqsaz, zemaneviy bazı aletlerni qullanmaq mecburmız. Bu em video platformalar ve diger bizim zemaneviy zamanğa uyğan ğayelerimiz, misal olaraq, film çıqarmaq. Yaqın arada, keçken aftanıñ soñunda, niayet, birinci büyük metrajlı bir filmimizni taqdim etken edik. Vesiqalı bir film. Vesiqalı bir film, ebet. Amma açıq da kimse, yani premyeradan evel bir kösterüv oldı, amma böyle bir qapalı bir taqdim oldı, amma daa açıq böyle platformalarğa biz onı bermedik, YouTube ve saire. Ne içün degende, biraz dünyağa köstermege isteymiz, dünyağa daa muvafaqiyetli bir şaraitlerde köstermek içün bazı bir festivaller ya da konkurslar keçmege imkânımız. Bar dep tüşünem ve bu imkânnen qullanmağa planlaştıramız. Baqarıq, bu, yani bu yönelişte biz daa ziyade, men bellesem, strategiyamızğa köre areket etsek, bazı şeylerni daa yahşı ve eñ esası qırımtatar meselesini Ukrainağa ve dünyağa añlatmaq, qırımtatar meselesini Türkiye auditoriyasına añlatmaq ve, elbette, dünyada, Ukrainada kerçek haberlerni qırımlılarğa da beslemek. Yani, andaki olğan, Qırımdaki olğan qırımtatar milletimizge kerçek haberlerni bermege bu bizim vazifemizdir. Onıñ içün, men bellesem, bu formatlarğa uyıp, yañı formatlarğa yañıdan işimizni qurup, Allağa şükür, yanımızda olğan çalışqan adamlar öz işini bile, bazıları ögrendi ve şimdiki zamanda endi kerçekten de bir spetsialist olaraq öz işini yapa. Men öz taqımdan pek memnunım, bizge daa ösmege yer bar deyim. Böyle bir şartlarda çalışmağa devam etecekmiz. Şimdi eki şubeñiz bar añlağanıma köre, mında Kiyevde çalışqan bir taqım ve aynı zamanda Türkiye Cumhuriyetinde, Ankarada, paytahtta. Mındaki çalışqan taqım esasen ukrain tilinde haberlerni ve yayınlarnı yapamı? Eyi, şimdiki zamanda bizler daa ziyade böyle, nasıl deyim, Umumiy bir sistemni qurmaq kerekmiz. Esas sistem, devlet tili, ukrain tili. Ebet. Elbette, bundan ögüne qırımtatar tili bar edi, cenk başlandı, bazı ağırlıqlar peyda oldı. Şimdi qırımtatar tilini yaqın arada devam etmege planda bar ve bunı yapacamız mıtlaqqa. Eñ azından Tilniñ probleması bile bar, amma bu problemağa baqmadan qırımtatar tilimizni yaşatmaq kerekmiz. Ne qadar ziyade adamlar, haber agentligileri, telekalanlar bizim tilimizni yaşatsa, o qadar yahşı. Auditoriya sayısı mında pek müim degil, eñ müimi qullanmaq. Çünki tilni bilmek mümkün. Amma onı, onen qullanmasañ, iç te bir faydası olmaz. Çünki balalarıñ soñra iç te bilmeycek, ne Ebet, yani laf men bilem etilecek öyle diye. qoranta, men aslında bilem adamlarnı, biz aslında bu, böyle bir hatalar yapamız, öz tilimizni pek yahşı bilemiz, amma özara mına böyle daa ziyade efirlerde laf etemiz, sade bir Bilesiñ, mında yaşayışta. saña biraz derdimni aytayım, mında bazen böyle nefis ögge çeke, mende bile bazen böyle ola, men şunı farq etem, deyim ki, Ya men zaten, işte, qırımtatar tilini yahşı bilem, zaten yayınlarda laf etemiz. İşte, bir qırımtatar müitte ukraince, rusça laf ettim, ne oldı? Yani, bir şey zaten men bundan tilimni coymadım ki, degen böyle, bazen menim de nefsim ögge çıqa ve böyle, işte, fikirlerim peyda ola. Soñra özüme deyim ki, Gülsum, ya toqta, bu doğru degil, tamam, ya sen bilseñ, ya digerleri bilmey bile, ya da utana bile eñ azından. Yani, buna bir fırsat bermek kerek insanlarğa, sonuçta olarnen beraberlikte böyle ortamda, İşte, bir müitte laf etmek içün. Bu çoq doğru noqta ve, mence, misal, men ne içün bu sualni berdim, çünki, misal, senen şimdi yayında qırımtatar tilinde laf etemiz ve bu bir potentsialdır, e, bu bir resurstır ve siziñ, misal, mecrañızda, mediañızda, menbañızda bu resursnıñ qullanılmaması, Mence, ğarip. Sonuçta, bu, mında İmran Üseinov bar, e, bu mediada. Qırımtatar tilini yahşı bile, amma qırımtatar tilinde yayın yapmay media çerçivesinde. Ne içün degen böyle sual peyda ola. 100% aqlısıñ. Aslında bu meseleni men bir yıldan ziyade endi başımda tutam. Amma bir işni yapqanda, onı kerek, kerek kerçekten de keyfiyetli yapmağa. Niçün degende keyfiyetsiz bir işke ne baqıla, ne diqqat ayırıla. Şübesiz. Onıñ içün bizim maqsadımız bugünki künde yaqın arada kerçekten de keyfiyetli bir iş qurmaq. Neçün degende biz biñ kere olamız qırımtatarca maqaleler yazmağa, biñ kere olamız bazı filmler çıqarmağa ya da video reportajlar qırımtatar tilinde. Amma onıñ keyfiyeti eñ azında ukrain tiliniñ seviyesinde olmasa, bu bizim içün çoq çoq büyük bir problem. Neçün degende, qırımtatar tilini yaşatmaq kerek, amma şu arada qırımtatar tilini keyfiyetli yaşatmaq kerek. Menim fikrim böyle. Bu çoq doğru. Bunıñ içün de asıl da men de şunı farq etem, bazı yoq olğan, işte, qullanılmağan sözler ve ilâhre bar, olarda, olarnı da men ne yerden tapam, işte, kitaplar oquğanda. Bu asıl da bir problem. Misal, Kiyevde sen qırımtatarca kitap oqumaq ne yerde mümkün, mına, tavsiye et, belki biledirsiñ. Çünki men tapa almayım. Menim, işte, Qırımdan da ketirgen kitaplarım bar, aylandırıp aynı-aynı bu kitapları oquyım, o qadar yani. Mında da nevbetteki mesele endi bar. Kitaplar bazı bir standartlar bere. Amma milletimiz keçken vaqialarnı alsaq, bu em til meselesi, em umumiy jurnalistika meselesi meselesinde bazı bir probeller deyim bar. Neçün degende, şimdi umumiy bir Televizorde ya da diger bir haber vastalarında qırımtatar tiliniñ standartları yoq. Aslında qırımtatar jurnalistikanıñ bile standartları yoq, oña baqsaq. Bu çoq müim mesele. Ne içün degende, qırımtatar tili bir standart olaraq yaşatılmay. ATRde öz standartları bar, bizde öz standartlarımız bar. Bazı Qırım, Qırım gazetasında öz standartı bar. Misal olaraq, Qırım gazetasını oquğanda, anda Bekir ağa Mamutov, ondan Allah razı olsun, kerçekten de böyle, nasıl doğru aytsam, ananeviy qırımtatar tili duyula. E, dülber. Bazı vaqıtlarda Farqlı bir resurslarda qırımtatar tilini diñlegende insanlarnıñ ya da kalka tercimesi peyda ola, ya da daa başqa asıl, ya da türkçenen qarıştırmalar peyda ola. Yani standartlar, bir standart yoq, er bir resurs öz standartına, öz bilgenine köre qırımtatarca laf ete. Bu da bir problem. Suniy til problemi de bar. Suniy til problemi olğanından sebep insanlar işte. Onıñ içün aytqanım, keyfiyetli yapmaq içün Standart da bu fikirge kiredir, mence. Yani sen tüşünesiñ ki, bir standartnı yapmaq kerek. Sonuçta, misal, ATR telekanalınıñ özüne has standartları bar. Biz Zaman informatsion programmasında, yani qırımtatar tiliniñ qullanıluvı, e, işte, cümleniñ nasıl tizilmesi, haberlerniñ qısqaca öz böyle cümleler ile berilmesi, soñra haber etti, beyan etti, belgilendi, taqdim etildi kibi İbarelerniñ qullanılması, yani Telâffuzğa barğance. telâffuzğa barğance er şey seslendirmege, e, telâffuzğa ve seslendirmege, angi ses tonu ile seslendirmege qadar er kesniñ özüne has standartları bar. Yani Şimdi misal olaraq. Tercimannı bile alacaq olsaq, Gasprinskiyniñ Eyi. Tercimanını, onıñ da özüne has bir standartı bar edi. Yani sen deysiñ ki, bularnı bir arağa toplap, er kesniñ qullana bilecegi bir standart yapmaqmı kerek, ya da diger taraftan farqlılıqnıñ ne zararı bar ki? Farqlılıqnıñ zararı belki de olmaz, amma bazı vaqıtları biz öz millet içün çalışamız da, doğrumı? Doğru da. Şübesiz. Millet bazı bir standartlarğa alışmaq kerek. Şimdi misal olaraq seni sesiñ deñiştirseñ, deñiştirsek ve diñlesek, men bu Gülsum Halilova olğanını tanırım. Neçün degende, sende öz bir stiliñ bar, deyik. Ve bazı bazı allarda men bile seni yayınlarıñ yayınlarıñda bazı sözlerni bilmeyim, aldıramayım. Bilmeyim degil, aldıramayım bazı allarda. Çünki sen buña alışqınsıñ, men buña alışqın degilim. Meni asıl til seviyem böyle ki, men asıl qırımtatar tilini bir ömürde ögrenmedim. Meni qırımtatar tilim barsa, anam-babamdan qaldı. E, bizde de öyle zaten. Bazı ders alğan Adamlarnıñ, bazı belli bir şahıslarnıñ telâffuzına, lafına baqsaq, olar qırımtatar tilini KİPUda ya da başqa bir derslerde ögrengenini belli. Misal olaraq KİPUnı aldıq. KİPU mezunları, olar anda oquğanı belli. Onıñ, olarnıñ lafından, cümle qurmasından ve diger Yani körüngen şeylerden. Onıñ içün halqqa ise bir standart ve er bir adam, er nasıl olsa olsun, neşir nasıl olsa olsun, telekanal ve haber agentligine kirse, anda 100% bütün meseleni añlamaq kerek. Ne yazılğan, ne aqqında yazılğan ve er bir sözni añlamaq kerek. Neçün degende, ukrain tilinde böyle problem yoq. Yani, misal, bizde ebediy, edebiy til bar, e, Bağçasaray tili bizde edebiy til olaraq qullanıla. Yani, eger ki biz böyle, zaten biz televizion standartlarımızda da edebiy tilni qullanamız. Men şimdi çıqıp sudaq tilinde laf etmeyim, şivesinde. Aynı şekilde de bilmeyim. Amma sen Bağçasaraylısıñ zaten, bu seniñ, işte, özüniñ, saña has olğan seniñ İşte, canlı tilin. Amma, misal, edebiy tilni esas olaraq alamız, temel olaraq alamız ve edebiy til üzerinde artıq bu standartlarnıñ tizilmesi etrafında çalışmaq mümkün. O bir. Amma edebiy til zaten bir standart. Eyi, amma bizim ortayolaq şivemizde de edebiyatqa uymağan bazı laflar ve sözler bar. Bar, bar, şübesiz. Onıñ içün buña da diqqat ayırmaq kerekmiz. Elbette, bunı Orta yolaq şivesini bilgen, Bağçasaray şivesini bilgen insanğa bu standartlarğa belki uymağa daa yengil olur. Amma şu arada bazı yalıboylular aysa bazı laflarnı añlamaz belki. Men siyrek, amma oldı ki öyle. Çüylemek ne demek olğan bilesiñmi? Yoq. A mına Sudaqta qapını çüyleyler, anahtarğa qapta. Kirtleyler demek. Evet, kitlemek, amma çüylemek deyler. Men noğaylarnıñ lafından kimerde bir taciplenem, ne içün degende yarısını añlamayım iç. Mende de bar o problema. Yani kerçekten de bu bir standart olmaq kerek, aytacağım. Millet er bir neşirden er bir malümatnı 100% añlasın dep. Menim fikrim böyle. Tamam, şimdi standartlardan öyle olsa, bu artıq. Bunı kim yapmaq kerek, nevbetteki sual. Kim yapmaq kerek? Eyi, bunı kim yapmaq kerek? Men bilesem, aslında, bu pek. Özüñ berdiñ, özüñ cevabını bilmeyim. Eyi, mence, mence, bu yollar farqlı ola bilir. Buña em jurnalistler öz issesini qoşmaq Menim mecbur. aqlıma Bekir ağa keldi, Seyran ağa İbragimov keldi, bizim işte qadim jurnalistlerimiz keldi aqlıma. Vaqıt, vaqıtnı coymaq olmaz. Bu insanlar keç-erte, Alla saqlasın, ketecek. Biz de ketecemiz zaten. Biz de ketecemiz. Amma şimdi olar bizim yanımızda, biz olarnen bağ tutmağa çare olğanda, olarnıñ bilgilerini yaratmasaq, olarnıñ bilgilerini qullanmasaq, kelecekte bizim balalarımızğa endi biñlerce defalarca ağırca olacaq, men bilesem. Aslında, bu sual olarnıñ başlarında olacaqmı, yoqmı, bu, bu da pek müim bir tüşüncege daldırğan bir şey. Şimdi, bilesiz, şöyle de sual peyda ola, şimdi biz qırımtatar jurnalistikanıñ standartları aqqında laf etemiz de, bu asıl da bir Bir nevbetteki bir seviye. Kel, qırımtatar jurnalistikasından başlayıq. Qırımtatar jurnalistikası degen bir terim, bir ifade, bir ibare asıl da barmı? Çünki bir müddet evelsi böyle ayta ediler, ayrı qırımtatar jurnalistleri bar, amma, hususan bu cenk başlağanından, Qırım işğal etilgeninden, Jurnalistlerniñ bir qısmı ana qıtağa ketmek mecburiyetinde qalğanından sebep, işte bir qısmı yarımadada, amma olar da er söylemek istegenlerini söylep olamaylar, malüm sebeplerden ve ilâhre. Ve deyler edi ki, işte qırımtatar jurnalistleri bar, amma qırımtatar jurnalistikası biraz ağırca bu mesele, barmı, yoqmı. Nasıl sen qıymet kesesiñ, qırımtatar jurnalistikası bu nedir? Jurnalistika nedir aslında? Jurnalistika, mence, cemaat içinde olıp keçken bazı protsesslerniñ bildirmesi. Jurnalistika bilgilendirmek, haber etmek, esas Eyi, amma men funktsiyası biraz, budır amma zaten, men e. biraz devlet İçinde, aha. içinde aytacaq şeyni Biraz daa bildirtmege isteyim, ne içün degende, jurnalistler, aslında jurnalistikanıñ, bazı bir devletniñ jurnalistikanıñ peyda olması da devletniñ peyda olmasınen de bağlıdır. Ne içün degende, 1991 senesinden ögüne ukrain jurnalistikası degen bir laf yoq edi. Bar edi ukrain, dey ediler, podpolnaya ukrainskaya jurnalistika ya da podpolnıye ukrainskiye jurnalisty. Milletke daa ziyade Hızmet etken, bağlı bir söz, laf. Şimdi bizde ne bar? Bizde bugün qırımtatar halqınıñ Qurultayı bar, doğrumı? Qırımtatar. Bar, de yure bar. Eyi. Qırımtatar halqınıñ Milliy Meclisi bar. Bar. Böyle deyim, qırımtatar halqınıñ qadiyligi yoq, sudebnaya vlast. E. Şimdiki zamanda, ne içün degende, qırımtatar devleti yoq aslında. Amma qırımtatar devletke beñzer bazı atributları bugünki künge belli. Bu neni bildire? Bu qırımtatar bir siyasiy küç, qırımtatarlar bir siyasiy küç olğanını bildire, doğrumı? Men hata yapmağa olam şimdi, adalaşmağa olam, meni doğurtırarsıñ. Onıñ içün bu alda, bugünki kün içün qırımtatarlar bir siyasiy küç olaraq sayılsalar, demek ki, qırımtatar jurnalistikası da bar, ayrı olaraq. Ne içün degende, Dodomu, ya evge, ya çuja evge filmi taqdimi olğanda, men sorağan edim o vaqıtte yöneticiden, yönetici, türk sözü ğaliba, qırımtatarca rejissörmi? Rejissör, e. Türkçe de yönetmen zaten. Bir de, bir daa qırımtatar tiliniñ standartlarına qaytamız. Sorağan edim o vaqıtte, Bu film qırımtatar filmi olaraq sayılmağa olamı? O maña o vaqıtte aytqan edi, qırımtatar kinematografı asında yoq, qırımtatar kinematografı Ukraina kinematografı qısımı olaraq, ukrain kinematografısı olaraq sayılır. Mında ise biraz ayrı mesele, ne içün degende qırımtatar jurnalistleri daa ziyade, elbet, qırımtatarlar farqlı-farqlı neşirlerde çalışmağa olalar. Em milliy, yani Ukraina masştablarında haberlernen çalışmağa olalar, amma qırımtatarlarnen ve Qırımnen bağlı haberlerge dalsalar, demek bu qırımtatar jurnalistikası, mence. Ne içün degende, Qırımtatar Milliy Meclisinen bağlı haberler, Qırımtatar Qurultayınen bağlı haberler, qırımtatar halqınıñ meselelerinen bağlı haberler ukrain jurnalistikası olurmı, dep sual berem şimdi. Mında bilesiz, bilesiñ, çoq ağır ve meraqlı mesele, çünki, birinciden, jurnalist aqqında aytacaq olsaq, jurnalistika, esas jurnalistikasınıñ asıl birinci maqsadı, e, bu haber bermek, bilgilendirmek. Mında bu asıl da devletnen de bağlı olmay bile. Sen, işte, halqara jurnalistika degen bir ibare bar, e, bir jurnalist Farqlı memleketlerge barıp, sen qırımtatar ola bilesiñ ya da ukrain ola bilesiñ, amma barıp İsrail-Filistin cenkini aydınlata bilesiñ, Doğru. insanlarğa haber ete bilesiñ. Doğru. Onıñ içün Aynı şekilde de işte. lafımı da mecburiy bölecem, niçün degende, ekinci eñ müim olğan maqsadı, mence, cemaat içinde gündemni qurmaq. E, kün terkibini. Kün terkibini. Doğru degilmi? Mında seviyeler bar, yani bunıñ gradatsiyaları bar, menim fikirimce, yani jurnalistikanıñ gradatsiyaları bar. Sen tamamen, işte, bilmeyim, daa Yunanistanda çıqqan gazetecilik faaliyetini yapa bilesiñ, iç kimsege bağlı olmayıp, sadece haber beresiñ, farq etmez, ne yerdesiñ, qayda, angi memleketniñ vatandaşısıñ. Diger taraftan şu mesele bar, nevbetteki, misal, gradatsiya, o da sözniñ, işte, seviye deycem artıq, amma seviye bu, işte, alt-üst ola. İşte, bu bölünme, bir parça ve ya bir qısım. Bu artıq sen devletniñ içerisinde jurnalistikanen oğraşasıñ ve haber etmekniñ yanı sıra bu devletni doğru qararlar almağa teşviq etesiñ yapqan haberlerinen. E, misal, sen bu haberlerni taqip etesiñ. Bir milletvekili saña dedi ki, bilmeyim, qırımtatar halqınıñ, işte, Milliy Meclisiniñ ve ya işte temsiliy organınıñ Ukraina devletinde qabul etilecegini ve qayd etilecegini vade ettimi? Tamam, sen bu meseleni artıq unutmaysıñ. Sen bunı daima oña soraysıñ, soñ, vade etken ediñiz, oldumı, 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 ne içün olmadı, ne vaqıt olacaq? Ve böylece teşviq ete jurnalistika, Onıñ içün beşinci devlet dep aytalar, beşinci ükümet dep aytalar jurnalistikağa. E, bu devletniñ bu qararnı alması içün veya almaması içün böyle de ola bile, yani belki de bu memleketke zarar bere bile. Amma qırımtatar jurnalistikası aqqında laf etecek olsaq, bu menim şahsiy fikirim, qırımtatar jurnalistikası Halqnıñ refağı, halqnıñ işte ilerilemesi, inkişaf etmesi, halqnıñ problemleriniñ aydınlatılması ve halqnıñ problemleriniñ çezilmesi içün siyasetçilerimizniñ teşviq etilmesi, menim fikirimce. Ve şu İşte bu arada, barmı buña yani? daa neni qoşar edim, şu arada halqnıñ halqnıñ menfaatına zıt kelgen şeylerni bermemek, İzin berilmese, izin aydınlatılması. berilmemesi ve doğru kün terkibini qurmaq. E, şübesiz, çünki kün terkibini jurnalistika meydanğa ketire. Onıñ içün bu, Çünki bu maqsadlar arasında kerek, mence, daa ziyade tüşünmege. Mında bilesiz, bilesiz, ne içün saña siz demek isteyim, mında, bilesiñ, çoq meraqlı böyle bir noqta bar. Bizde ne içün men sordım qırımtatar jurnalistikası barmı? Yani mında jurnalistikanıñ farqlı, işte, seviyeleri bar. Biz cenk şaraitindemiz ve bazen biz senen bilgen şeylerimizni yayında aytmaymız. Aytıp olamaymız. Ne içün? Çünki zarar bermemek içün. Birinci, zarar berme. Haber et, zarar berme. Neden? Çünki zaten cenk devam ete. Bazı şeylerni belki de aytmaq olur edi, amma saqınasıñ, halqına zarar bermeysiñ, berirmeyim, bilmeyim. Bunı men şimdi aytırım, işte, devletten bir şey olurmı, olmazmı? Ya da, işte, qoranta içinde problemlerni meydanğa çıqarmaq ne qadar doğru? Amma jurnalistika bunı kerektire, aydınlatmağa. Amma diger taraftan sen qırımtatarı olaraq zaten bilesiñ, nufusımız çoq degil, işğal bar, cenk bar, zarar bermeyim. Jurnalistika, Buna ne dersiñ? Bu doğrumı sence böyle pozitsiya? Bazı allarda bir da menfaatqa köre. Qaysı neşir qaysı menfaatlarnıñ peşindedir? Onı da biz añlamaq kerekmiz. Niçün degende, misal olaraq, Radio Svoboda, Liberty Radio deyler, amerikalı bir neşir. Onıñ siyasetine köre asıl tarafsız ve açıq-aydın haberlerni bermege tırışa. Şu arada bazı allarda men bazı haberlerni Qırım aqqında oquğanda, kerçekten de milletimizniñ menfaatına qarşı yapılğan haberler bar. Kerçekmi? Bazı allarda kerçek ola bilir, kerçekten de. Doğrumı? Olarnıñ siyasetine köre doğru. Bizim milletimizniñ siyasetine köre doğru olmaz, belki. Ne içün degende, satqınlar meselesi. Barmı qırımtatarlar arasında? Bar. Olar aqqında er kün aytmaq, olarnıñ sayısını başta, de-fakto degil, sanki dersiñ, büyükleştirirmi? Bazı allarda insanlarnıñ başlarında er kün sen qırımtatar satqınları aqqında haber alsañ, demek ki, olar çoq demege mümkün. Amma de-fakto olaraq köremiz ki, olar on beş adam barmı aslında, yoqmı? Buña oşay. Ekinci, Keçken sene olğan bir facia, kerçekten de, bu meselede örnek. Angisi? Filistin vaqiaları. E. Ne içün degende, belli ki, Ukraina prezidenti şahsiy olaraq, bu müim, şahsiy olaraq degenim, Sanki İzrailni destekledi. Şu arada bilemiz ki, bütün Ukraina musulmanları buña qarşı çıqtı ve qırımtatarlar da buña öz narazılığını sotsial medialarda bildirdiler ve şahsen prezidentke öz neni begenmegenini ayttılar ve bazı allarda sert bir şartta. Biz ne yaptıq? Biz kerçekten de kösterdik. Ne içün degende, ne içün biz bunı kösterdik? Çünki Rusiye bunı Ukrainağa qarşı qullandı. Ukraina islâm dinine qarşılıq yapqan bir devlet ve ilâhre dep aytmağa başladı. Biz neni o vaqıtte eñ birinci kösterdik? 1991 senesinden berli bugünki bugünki künge qadar Birleşme Milletlerde Ukrainanıñ rey bermesiniñ, Ukraina yedinci oktâbrden soñ bile prezidentniñ lafına baqmadan, Filistinniñ tarafdarı olaraq Birleşme Milletlerde köründi. Ne içün degende, şu topraqlar, yani cenk olğan. Eki devlet pozitsiyasını desteklegen bir seviyede. Aslında, bu alda Filistinniñ topraqları işğal altında dep tanıdı. Yani İzrailniñ topraqları olaraq tanımadı. Ebet. Biz de bunı kösterdik. Neçün degende, Qırımda bazı adamlar başladılar aytmağa, Ukraina İzrailni sadece destekley ve Ukrainada musulmanlarğa yaşamaq olmaz, dep. Sanki dersiñ, İzrail de bizni o qadar destekledi de, o qadar çoq destek berdi de Ukrainağa, bilmeyim, şimdi çıqıp da böyle açıqlamalar Şu arada yapılması mında bir, talihsiz oldı. meni bazı işdeşlerimniñ bir fikrini seslendirmege isteyim. Qırımdakiler. Olarnıñ yanında, qonşularında, qonşu şeerde, qonşu maalede olğan tintüvler, basqılar, kendi musulman vatandaşlarına, qırımtatar vatandaşlarına qarşı vaqialar, cinayetler aqqında susıp oturdılar, şimdi ise Rusiye Filistin aqqında laf etmege izin berdi de, er kes Filistin aqqında laf yürsete. Bu doğrumı? Mence, bu doğru degil. Allağa şükür, Bu bizim. fırsatçılıq, İmran, bu insanlarnıñ fırsatçı. Çünki biz añlaymız, kim aqta söz kete. Eyi, amma şu arada qırımtatarlar, Qırımdaki qırımtatarlarnıñ qabaatı barmı, yoqmı, men şimdi bunı aytmayım, amma mence, işğal, işğalcilikniñ bir qurbanı, qurbanılar olar. Buña da diqqat ayırmaq kerek, mence. Neçün degende, Allağa şükür, bizim mında böyle bir yayınlar ötkermege fırsatımız bar. Qırımtatarca laf etmege fırsatımız bar. Qırımtatar tilini devlet seviyesinde yaşatmağa fırsatımız bar. Dinimizni serbest kütmege imkânımız bar ve biz bunen qullanamız. Ve bizge aytmaylar, yani SBUdan bir kimse bizge hutbelerni yazmay, Qırımdaki kibi. Ebet. Onıñ içün bazı adamlar aytqanda, yani Ukraina musulmanlarğa nasıl baqa ve ne içün ukrain musulmanları Ukraina içün cenkleşe? Ukrain musulmanları, birinciden, Ukrainada din kütmesiniñ serbestligini qorçalamağa tırışa, onıñ içün cenkleşe. Ukraina musulmanlarğa qarşı Em de bir. mında bilesiñ, bağışla sözüñni böldim, daa da bir mesele bar, Ukraina musulmanları esasen Rusiyeden zarar körgen halqqa mensüp olğan işte insanlar, çeçenler olsun, e, qırımtatarlarnıñ yanında cenkleşkenler, öz vaqtında ruslar tarafından ne qadar basqılarğa maruz qarıp öldürilgen ediler, ale daa bu künge qadar topraqları işğal altında. Aynı şekilde bir çoq diger memleket temsilcileri, musulman özüne dep aytqanlar da, ukrainlerni aytmayım, çünki olar arasında da islâmnı qabul etkenler bar, amma esasen bu zaten ruslarğa basqılarınıñ altında bulunğan halqlarğa ait olğan kişilerdir bunlar ve elbette ki, olar mında birinciden özüniñ halqını ve özüniñ serbestligini de qorçalay. A, misal, Zakayev de aytqan edi, Çeçenistannıñ kelecegi ve serbestligi bugün Ukrainanıñ bu cenkni zafernen bitirmesine bağlı olğan bir şey. Ve bu aqat, ve bu doğru. Doğru. Şu arada Filistin mevzusını devam etsek, köremiz ki, Filistin, Gazzeden qaçqan araplar Rusiyede barmı olar, yoqmı, tabiy ki, bardır, amma olarnıñ büyük qısımı, yani pek az degil, yüzlerce insanlar şimdi Ukrainada, Odessa şeerinde qonaqlandılar. Odessa er kün raketa obstrellerinde, obstrelleri tübünde. Amma buña baqmadan, Gazzeden bile Ukrainağa qaçalar. Eger Rusiyeniñ aytqanı doğru olsa, mında bir kimse kelir edimi? Ebet, mında e, bu bar. Böyle mi? Onıñ içün aytqanım, bu, şimdi biz bu meseleni sennen laf ettik, bu da bir Jurnalistlerniñ maqsadı, kerçek ve doğru doğrulıqnı bildirtmek. Bu mesele etrafında keçen bu adise de olğan edi, e? Bağışla, sözüñni böldim, bitir isteseñ cümleni, men soñra o, işte bu sözde komikke keçmege istegen edim, çünki. Sadece aytacaq edim, yani Rusiye propagandasına qarşı kerçekten de kerçek haberlerniñ ketirilmesini müimligini. Daa bir kere hatırlatmaq Ve istedim. bu devletke de tesir ete aynı zamanda, e, misal olaraq, bularnıñ açıqlanması ve em devlet tarafından, em halq tarafından doğru yöñelişke ketmesi. Misal, bu keçken adise olğan edi, bu komik Nen, işte çıqıp musulmanlarğa qarşı sanki dersiñ, güya şaqalar yapqan kibi, amma ırqçılıq yaptı asılında. Irqçılıqtan ziyade işte din duşmanlığını yaptı ve bunı ifade etti. Ve soñra işte bunıñ açıqça, sizlerniñ de yardımı ile, açıqça işte insanlarğa kösterilmesi, mediağa çıqarılması ve insanlar, ukrainliler tarafından, birinciden qırımtatarlar, musulmanlar ve soñra ukrainliler tarafından Bunıñ böyle linç edilmesi, bu insanğa qarşı, yani onıñ öz, birinciden afu tilemesine ketirdi. Birinciden ukrainlilerniñ de pozisyonını daa bir kere kösterdi ve menim bilgenime köre, şimdi oña qarşı da cinaiy dava açıldı, doğrumı? Doğru, cinaiy dava devam ete. Bazı materiallar şimdi belgilene ve şu arada Rusiyede musulmanlarğa qarşı sotsial medialarda belli olğan bazı vaqialarnı insanlar ale daa çıqara dünyağa ve bir de bir rus propagandisti ya da ruslar tarafından musulmanlarğa qarşı aytılğan lafı içün bir bile cinaiy iş açılmadı. Ukrainada birinci sefer bu şey oldı, bir kereden cinaiy iş açıldı. Bu da bir qıyaslama, mence, ve hangi devlet nasıl alda olğanını köstere. Amma aqlıñdamı, men misal olaraq şu meselege çoq açuvlandım, bir müddet evelsi bir sarhoş qadın Qırımda bir qırımtatar qızına ırqçı böyle ifadelerde bulunıp, Soñra afu tilettirgen edi FSB hadimleri ve ilâhre, ve men Afu çoq tilettirgen açuvlandım. edi, amma kerçek bir mesüliyetke çekilmedi. Çekilmedi, e, dava açılmadı ğaliba, Dava cinaiy dava açılmadı. Bir, açılmadı. yani afu dediñmi, yeter. Şimdi bir qırımtatar ruslarğa qarşı bir laf aytsa ne olacaq? Cinaiy dava, 17 yıl, terrorizm. Eñ azı. Eñ azı, e. Ya öldürecekler. Amma meni mesele bu qadında ne açuvlandırdı bilesiñ? İşte bu soñra Talipov zaten bu FSBniñ çalışanı aldı bunı köresiz işte FSB afu tilettirdi köresiñiz nasıl çalışa biz qırımtatarlarnı severmiz Uquqiy bir ve netice bazı olmaq kerek. qırımtatarlar men kördim bilesiñ instagramda maşallah işte cumhuriyet bu kibi insanlarnı tuta yaqalay Yani, bu açıq propaganda, yani bu sizlerge bir köz boyama, bir işte közlükler kiydirme aktsiyası edi. Bunı mesüliyetke çekildimi? Yoq. Ceza berildi mi? Yoq. A, insan zaten yaşay, Yaltada nasıl yaşay edi ya da qayda bilmem, deñiz yalısındadır bir yerde, sarhoş olıp yaşamağa devam ete. Amma bazı insanlar işte cumhuriyet, Aksönovnıñ emrinen, köresiñiz, berildi ve ilâhre. Ya, Ya bunıñ açıq bir propaganda olğanı zaten belli degilmi? Men, misal olaraq, böyle insan, bazı böyle insanlarnı kördim, rastladım, biraz üzüldim aqiqaten de buna. Böyle olmamalı. Bu olmamalı. Çünki bularnıñ işğali olmasa edi ve bu kibi insanlarğa bu kibi kelimeler, bu kibi cümleler bermek içün rus işğalci akimiyeti çanaq tutmasa edi, bular asıl da olmaz edi. Amma ne yazıq ki, böyle adiselerge köremiz. Şimdi qaytacaq olsaq, bizim esas işte laf etkenimiz meselege, jurnalistikadan başladıq, işte qırımtatar jurnalistikası meselesini köterdik ve Bekir ağa Mamutqa qaytmağa isteyim, çünki Qırım gazetasına ciddiy bir şekilde basqılar yapa. Men kördim keçenleri, Qırım media zaten bunıñle alâqalı bir böyle maqale yazdı, yayınladı ve ilâhre. Ne yapa bilemiz, seniñ fikrince, bu mesele etrafında nasıl destek ola bilemiz? Çünki Er alda, bu bizlerni de aynı zamanda yetiştirgen, bizlerge jurnalistikanıñ ne olğanını köstergen, ögretken kişiler. Men kerçek aytsam, ne yapa bilemiz degende, sadece bazı bu problemanı çezmek içün öz fikrime köre yollarnı teklif etmege olam. Eñ azında Qırım gazetasını aynı bizim siyasiy mabüsler kibi körmek. Qırım gazetası aqqında daa ziyade aytmaq ve Qırım gazetası Qırım gazetasına eñ azında bu şekilde destek olmaq. Neçün degende, kerçekten de efsaneviy bir neşriyat. Kerçekten de milletimizge bayağı fayda ketirgen bir neşriyat ve bazı insanlar, men aslında aqılımda Qırım gazetasını men anam-babam Yaza edi, daa 2014 senelerinden evel ve bir qaç gazet bar edi, Golos Krıma bar edi, Qırım gazetası bar edi, Avdet bar edi. Ale daa bar. Ve ale daa bu gazetler evimizde tura, bir kimse onı köterip atmadı. Qırım gazetasına zaten abone olğanlarnıñ episi milliyetçi, böyle, milliy areket iştirakçileri. Ve şimdi Qırım gazetasını yazğan adamlar, Birinciden, Qırım gazetasında çalışqan adamlar kerçekten de qaraman mence. Ekinciden, cesur adamlar olarğa abone olalar. Bekir ağanıñ Allah sabırını bersin, biz daima destekçi olmağa tırışacamız ve mence, Belki de bir taraftan doğru olmaz, amma tüşünem ki, belki de bu gazetni ğayıp etmemek içün, bu gazetanı coymamaq içün. Qırım gazetası ATR stsenariyasınen ketmek kerek olur dep tüşünem. Aktsiyalarnıñ çıqarılması, satılması meselesimi? Köçmesi meselesi. Da facialı bir stsenariy, amma, elbette, Qırımdan bir kimse, bir adamnıñ çıqması bile facia. Amma büyük bir efsaneviy gazeta, gazet çıqsa, bu daa beter mence. Ne içün degende, bu gazetada milletniñ kerçek alı, milletniñ tüşünceleri ve milletniñ eñ esası doğru tüşünceleri ve milletniñ içindeki olğan bütün facialı ve aslında Kederli dertleri açıqlanğan bir gazetası. Mında dertlerden daa çoq, bilesiñ, müim olğan, menim fikirimce, bu gazeta çerçivesinde qırımtatar tiliniñ bu seviyede yañğıraması, bu seviyede maqalelerniñ derc etilmesi ve halqımıznıñ içinde bu gazetanıñ tarqalması. Men işte bunıñ yoq olmasını misal olaraq istemez edim. Ebet, şartlar çoq ağır, ebet, rus işğalcileri tarafından Basqılar devam ete ve ğaliba, işte, soñki altı ay içinde altı dava, üç dava açıldı, e, ve bir qaç defa artıq para cöremeleri cezası çıqarıldı. Tahminiy şimdiki raqam 790 biñ ruble, men yañlışmasam, amma daa fazla da ola bile. Yani, er alda bu gazetağa abone olğan kişiler bu gazetağa ihtiyacları bar. Buna muhtaclar, çünki qırımtatar tiliniñ bu şekilde Qırımda işte maqaleler olması, yañğıraması, ATRde zaten vaziyet zor ve Qırımda ATRni izlemek imkânları da pek fazla degil. Ne içün? Çünki işte ruslar bunı qapatalar, izin bermeyler izlenilmesini ya da izolâtsiya çerçivesine tamamen tüşe yarımada. Ve bu, menimce, yani Qırım gazetası Qırımda olsa, bu Semereli olur edi. Amma sual peyda olsa, saqlanılmaq, ayaqta qalmaq, bu artıq olarnıñ bere bilecegi bir qarar. Men mında, bilesiz, sadece bir çağıruvda bulunmağa isteyim, dostlar. Bugün de bugün Qırım gazetasına biz yardım etmek istesek, abone olmaq kerekmiz, maddiy yardım bermek kerekmiz. Birinciden, abone, yani mında kimse sadece bağış içün bir şey istemey, abone oluñız ve bu zaten çoq da büyük bir miqdar para degil. Bugün de bugün Qırım gazetasınıñ abonecileri 3000, 4000, maksimum 5000, bilmeyim raqamnı, amma 5000-den fazla degildir, eminim. Belki de daa az, belki de aytqanımdan bile daa az. Amma sonuçta biz bugün de bugün yarımadada 300 biñ den fazla, belki de daa fazla, belki de 400 biñden fazla bir halqmız. Yani eñ azından bu gazetanıñ bir 20 biñ abonecisi, bir 50 biñ abonecisi olsa, bu artıq büyük bir faydadır, bu artıq büyük bir silâdır elimizde. Yani bu sadece Bekir ağa Mamutnıñ veya Seyran ağa İbragimovnıñ veya anda çalışqan insanlarnıñ gazetası degil ki, bu halqnıñ gazetası, bu Qırımnıñ gazetası. Qırımnı Qırımda mence saqlamaq kerek. Şu arada qırımtatar tilinde laf etken adamlarnıñ sayısı kün-künden azlaşa. Bu da bir problem, bunı da laf etmege istegen edim asıl da senen. Kün-künden azlaşa ve demek ki, qırımtatar tilinde bu gazetni oquycaq adam da azlaşa. Amma buña baqmadan, Eñ başından olğan strategiyağa köre Qırım gazetası onı öz menfaatından, öz siyasetinden, öz tüşüncelerinden iç te çekilmedi ve alâ da çekilmey, bu bütün olğan ağırlıqlarğa baqmadan. Ne bu til meselesi etrafında fikirlerniñ nasıl? Yani seniñ fikrince ne qadar zor vaziyette ve alda şimdi ana tilimiz? Yani böyle bir on ballıq bir seviyede qaç ball berersiñ? Kerçek aytsam, bilmeyim. Menim tüşüncelerime köre, beş ball. Laf etken adamlar bar, bilgen adamlar bar, Allağa şükür. Azlaşamı? Azlaşa. Ziyadeleşmey, çoqsu allarda. Siyrek ola, adamlar qırımtatar, qırımtatarcağa keçeler ve ilâhre. Mında Ukrainada yaşağan qırımtatarlar bile bazıları keçmege başladı, amma 2022 senesinden berli menim içün yañı bir problem doğdı. Adamlar rus tilinden vazgeçe, amma şu arada ukrain tiline keçe, qırımtatar olıp. Bazı qırımtatarlar arasında böyle bir davalaşmalar oldı. Birisi rusça laf ete, ekincisi ukraince laf ete ve ukraince laf etken soyu ayta, A tı çego zi mnoyu rosiyskoyu rozmovlâyeş? dep seslene. Bu da soñ taciplenip, Ya sen ne içün menen qırımtatarca laf etmeysiñ? dep cevabın bere. Sen maña bir yabancı tilden başqa yabancı tilge keçmege zorlaysıñmı? dep ayta. Mantıqlı. Güzel cevap olğan. E, amma afsus ki, bu meseleni çoq adam añlamay. Assimilâtsiya em anda, em mında devam ete. Bunı da diqqatqa almaq kerekmiz. Tilni, mence, tilni bilmegen insan, tilnen qullanmağan insan öz menligine, öz-özüne ürmetini coya. Başqaları tarafından degil, özü-özü ögünde. Demek ki, öz-özüni ürmet etmey. Neçün degende, bazı adamlar aytalar, mına, sürgünlikni keçtik, 1783, sovetler ve ilâhre. E, er şey bar edi, facialar bar edi, ağırlıqlar bar edi. Amma diger milletlerde de bar edi. Neçün degende, sen aytqan çeçen milletler alâ daa qayda barmasa çeçence laf ete. O bar, e, doğru. Bazı allarda belki de doğru degil, amma bu, böyle etip öz tilini saqladılar. Bizler ise, men daa Aqmescitte universitette oquğanda, Pavlenkodan JD vokzal tarafqa bir qaç ostanovka marşrutkanen keçmege istegen edim. Bir qız ögümde otura edi. Bir, men yaşlarda, men o vaqıtte on yedi, on sekiz yaşlarında edim. Telefonen laf ete, eşittim, bir yaşlı bir qadın laf etkeni telefondan, soñ tez-tez sesini biraz azlaştırdı. Qırımtatarca laf etip başladı o bitayçıq onen. O da qırımtatarca aleyküm selâm, men yahşım dep cevabını berdi, a soñ basa-bas rusça, yani telâffuzdan belli oldı, bu qız ömür boyu qırımtatarca laf ete edi. Rusçağa keçti. Bitası pek te yahşı añlamay edi. Ya etrafta sesli olğanı içün, ya da rusçanı pek te yahşı bilmey edi, onı bilmeyim. Amma rusça laf et, rusça laf etkende sesli daa laf ete edi, qırımtatarca bir şey añlatmağa tırışqanda sesini biraz endirdi. Bu neni bildire, qırımtatarca laf etmege utana edi o qız. Şimdi barmı bu Qırımda, bizim aramızda bar. Neni bildire, ukrainler bu sözni çoq qullana, kompleks menşevartosti, qırımtatarca nasıl olacaq? Şimdi men uyduracam. Uydurma, yani men, mence, Tam tercümesini bilmeyim. Ruslar aytalar kompleks maloy natsiy, bir şey, bir şey. Farqlı añlamlarğa kele bu, amma bundan biz vazgeçmek kerekmiz. Ne içün degende, biz eger öz tilimizden utansaq, biz kimmiz aslında? Bizim yerimiz ne? Qırımtatarlar bu dünyada angi bir yerni ala? Bellimi? Belli degil. Bu, bu mesele daa ziyade, daa ziyade beterleşecek ve bazı allarda eşitem ki, men aslında aytqan şeylerim biñ kere adamlar ayttı til meselesinde. Asıl til meselesiniñ problemasını da biñ kere er kes seslendirdi, er Ekinci, eñ Qorantadan üçünci çıqmaq kerek, yayın qorantada laf etmek aynı kerek. şeylerni aytalar, amma iç bir şey yapılmay. Elbette, birinciden qorantadan çıqmaq kerek. Bazı tanışlarım ayta, vot tebe povezlo, u tebâ v Krımu, oy, u tebâ semya na krımskotatarskom razgovarivala, dep ayttı maña. Men deyim, e, mne povezlo. Men daa ne deyim? Kerçekten de anam babamın büyük bir Rolü oldı, ebet. Rolü oldı, Allah onlardan razı olsun. Men öz tilimi bilem, öz dinimi bilem. Mektepte ekimi üç ders bar edi qırımtatarca. E, bizde de bar edi. Oldı olacaq. Soñ oca ketti, başqa oca tapmadılar, qırımtatar tili qaldı. Daa Ukraina vaqtında. Sadikke kettim, tilimni unutmadım. Mektepke kettim, tilimni unutmadım. Bir Men nesi, mektepke bir barda nesi bar, asıl bilmey bir edim. nesi bar, bosağadan keçtim, rusça bir laf söylesem, söylesem, aytsam, kötek aşay edim. Maşallah. Babamın bir adeti bar, bir qırımtatar rusça laf etmeye başlasa, adam yerine saymay. O qadarlıq. Maşallah, babana selâm olsun mında. Yani, bilmeyim, bu, bu, bu tarzda yaşatmaqmı doğru, başqa bir tarzdamı yaşatmaqmı kerek, menim içün şimdiki alda büyük bir sual. Men daa bu sualge cevap bermedim. Mında men şunı körem, şübesiz ki, bu tartışılmaz, üzerinde çoq fazla laf etilmez bir mesele, şübesiz ki, qoranta müim. Qorantadan çıqması tilniñ müim. Ne içün? Çünki canlı til çıqa, suniy til çıqmay, universitette oquğanıñ suniy til degil. Em soñra universitette oqusañ bile, seniñ ana-babañdan alğan tiliñ canlı olğanından sebep, seniñ tiliñ daa zengin ola, çünki şiveni bilesiñ. Şiveni bilgeniñnen beraberlikte edebiy tilni bilesiñ ve bu seniñ tilni zenginleştire, farqlı işte sinonimlerniñ qullanılmasına saña yardımcı ola. E? Yani qoranta müim. Amma diger taraftan devletniñ destegi de olmasa, devlet olmasa ve devlet programması olmasa, bu da, yani tilniñ saqlanılmasınıñ mümkün olmağanını men tüşünem. Tilniñ kerekligini kerek ve degerligini Eki daqqamız qala. büyük, daa yüksek bir seviyege keçirmege. Ne içün degende, Qırımda ATR olğanda gazetecilerniñ, jurnalistlerniñ ATRge çalışmağa kirmesiniñ bir de bir usulü qırımtatar tilini bilmek edi. Şart edi bu. Şart edi. Yani qırımtatar tiliniñ degerligi bar edi. Bar edi. Şimdi, afsus ki, men, qayda kameram, bilmeyim, qaysı tarafqa aytmağa, kerçekten de aytam, mında qırımtatarlarnıñ yapqan er bir etmişniñ, mence, dadı yoq. Ne içün degende, çünki Qırımnıñ yüregi millette, millet Qırımda. Bütün milletimiz Qırımda. Onıñ içün mında ne yapsaq yapayıq, milletin, milletten ayrı ebet, bazı bir faydalar ola bilir, 100%, amma biraz tuzu yetişmey, mence. Onıñ içün mında da, Kiyevde de yapqan etmişlerimizniñ bu yönelişte faydası bardır mıtlaqqa, amma yetersiz. Qırımda da bunı canlandırmaq kerek. Büyükten büyük teşekkürler, çoq sağ ol, İmran, bu meraqlı subet içün. Ümüt etem, bu kibi yayınlarımıznı devam etermiz, yetişir daa yayınımız olur, inşallah. İmran Üseinov bizle canlı bağda edi, men ise ne yazıq ki bu yayınnı yekünlemek mecburiyetindem. ATR-li olunız.